Quannu capivi d'essiri un pueta, la vita mia si fici cchiù mpurtanti. Scrivennu dava vuci all'arma scueta, la musa mi truvava di custanti. Lu fogghiu, sempri l'unicu fidili, parìa l'aniru di li me palori. D'iddi circava pisu, ciatu, stili. D'iddi circava l'anima e lu cori. Appena cumplitava lu me scrittu, l'accarizzava e lu binidicìa. Na vota cumplitatu e binidittu, qualcunu lu chiamava puisia. Cridennu di truvari la me strata, inchivi libri cu lu sintimentu. Fu ddocu chi mi desi la zappata. Fu ddocu c'affucai lu me talentu. Ora sì, scrivu, scrivu e mi cunortu, sapennu di nun fabbricari nenti. Lu fazzu sulu p'un bisognu stortu c'arriva a l'antrasatta priputenti. Talìu li libri misi ddà mpustati, nun parranu, nun ciatanu, su morti, ddi pagini ormai friddi, cunsumati, a cori ruttu chiancinu a la sorti. Sugnu ddi libri, ddi pagini ngiarnuti, senza cchiù lustru, senza cchiù rispiru. Sugnu ddi palori ddà cugghiuti chi cercanu na menti comu aniru.